267 następca świętego Piotra, Leon XIV, który przewodził dzisiaj modlitwie różańcowej w intencjach pokoju, po wyborze na stolicę świętego Piotra pozdrowił nas wszystkich. Pokój od Chrystusa zmartwychwstałego wam wszystkim. Tak, pierwszy dar Chrystusa zmartwychwstałego to jest dar pokoju. Ale pokój, jak przypomina papież, musi być budowany na prawdzie i sprawiedliwości. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty.